Ehón Donald Trumpor hókumot bilkúl plan gorí félaiye NATO alliedtú neeli zaibólla bóliyoré. Aijjó foijjonto Donald Trumpe nizor statementor mazé hoitó saádde ki, NATO alliedtú añára neeli zairgói, kiyólla hoilé ze sular mazé añára Iran loiyóre loráir mazé baijjílam, é sular mazé NATO allied member ola ze hodún dec asé, ítarattú añára becá-becí modot saílam, but ítara añáráre modot goríbolla bóliyoré nuaiyé. Strait of Hormuzoré kúli nóde, Strait of Hormuzor mazé añárar sáñti nóde. Toi étolla bóliyoré USor zeggúa empire asé, super power ola empire, íbaye dec duniyair mazé zeré zeré NATO allied decór mazé, zeré zeré USor ze hodún egenauti dec asé, zeén niki Japan, South Korea, Taiwan, dec iínor mazé ze hodún military asé, íinoré añára lamai loi anír. Íba neille halót añára dekídde Kuwait, Qatar, iínottú foijjonto nizargói military. Hálaki iínottú nizar de iín oinno moksús loiyóre. Iranor mara zettót becá-becí hótara ór, Qatar, Kuwait, Behrinor mazé Iran loiyóre zettót becá-becí dháke dec, étolla bóliyoré iínttu nizargói diya. Tóile oinno oinno ze hodún NATO allied dec asé, zeén niki Japan, Germany, UK, South Korea, Taiwan, iínottú nizargói de kiyólla, itará Amerikare Donald Trumpor hókumotoré modot nógoré de étolla bóliyoré. Tóile ar torfóttu Donald Trumpe yián baiyan dedde, Strait of Hormuzottu Iran bilkúl neeli giyói, Iran out ói giyói. Strait of Hormuzor mazé añárar control asé de. Zeén niki añára yiáno dekídde Irane bar bar fottí din fottí din Strait of Hormuzor uore violation gorér. Jaáñs ókkol zodi zadde óile jaáñsor uore bumbari gorér. Tóile Irane iín bekanuni gorédde. Tóile Iran bekanuni gorédde iín violation. Hone hoitó saádde Donald Trumpe. Ar torfóttu giyé de haliya Iranor zeggúa parliament speaker asé Mohammad Bagir Ghalibaf, Irakor mazé visit goríbolla bóliyoré kiyólla giyé hoilé, zeén niki Iranor mazé uggúa becá-becí mozbut leader accíl. 2020 zobanar mazé Amerikaye íbaré Irakor zekkán airport asé Bogdador mazé, yíanor mazé kotól goijjé drone attack goríyoré. Drone attack gorónor fore yágguaré cóhid gorí félaiyé. Tóile íbar cómmonde hotábattára hoibólla bóliyoré, yágguar hobor ziyarat goráibolla bóliyoré, yággualla bóliyoré dua durud goríbolla bóliyoré giyé diya. É sular mazé Iranor zeggúa parliament speaker asé Mohammad Bagir Ghalibaf, ibáye becá-becí théceraiyé Amerikare, bólke hóraf manúic foijjonto hoiyé Amerikare. Tóile añára dekídde Amerikar hálot din ba din komzur ói zargói, din ba din Amerikar strategic bodoler. Zeén niki NATO allied ókkolóttu military lamai loi aintó sar, yátoba military base ziín asé, íinoré háli gorí félaibólla bóliyoré báfer. Cúkuriya, aziyar video eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.